time since I called it quits and I know that it was stupid when I walked out with that other man. But maybe now I'm sorry. A move I should have never made. Regretting that I lost you. Should have never ended this way. Forget that other guy I said. Formix Li bakurê Ewropa ev mezintirîn pêşangeha dîzayna nav malê û gelek şêweyên diyariyan e. Dîkor û pêdiviyên nav malê, cureyên diyariyan ji biçûk û mezinan re, xemla jinan, bîn û box û gelek tiştên din di forma xwe ya herî nû de pêşkêş dibe. Dîzaynerên bakurê Ewropa û welatên din, kompanyayên bi navûbang di heman warî de li vir digihêjin hev. Vi har nyheter som är lite mer sirligt. Vi har länge gjort ganska stort och chunky och mycket. Nu har det kommit lite tunnare. ئەمن خشڵی ژنان دروست دەکەم. کۆلێکسیۆنی ئەمجارەشمان تۆتۆیە. هەموو بەرهەمەکانی ئەمساڵمان کاری دەستیە و لە زیوی پاک و بەردی گرانبەها دروست کراون. بەس ئەمجارە هەوڵمان داوە بەرهەمەکانمان زۆر ناسکتر و تەنکتر و شازتر بن. ئاوا شێوەی کلاسیکی هەبێ. ئەو ملوانکەیەی لە بەردەممانە لە بەردی ئەسڵ و زیو بە دەوریدا نەخشێندراوە. پێشتر ملوانکەکە بە قەبەتری هەبوو، بەڵام ئەمساڵ هەوڵمانداوە بە ناسکتری و بە بچووکتری بیکەین. پێش ئێستاش ئەم بازنانە تەنیا لە زیو دروست کراون. بەس ئەمجارە ڕەنگی زەردمان دەویست، بۆیە مسمان هەڵبژارد. مسیشمان هەڵبژارد بۆ ئەوەی ڕەنگەکەی تێک نەچێ، چونکە مس مادەیەکە ڕەنگەکەی تێک ناچێ. ئەم بازنانەش لە چەرمی ماران دروست کراوە. خۆم زۆر حەزم لە چەرمی مارانە. دیارە لە سروشتدا ڕەنگەکەی وا نییە، بەڵام خۆم ڕەنگم کردوونە. هەروەها ئەو جزدان و جانتایەش بە هەمان شێوە لە چەرمی ماران دروست کراون. Still looking for the light. The endless pool on the other side. It's the wild, wild west. I'm doing my best. I'm at the borderline of my faith. I'm in the hinterland of my devotion. In the front line of this battle of mine, but I'm still alive. A soldier of every day and night. I'm a soldier of love. Şêweyê ragihandinê û girêdana pêwendiyan di navbera pêşanger û kiryaran de bi gelek awayan pêk tê. Wek gelek pêşangehê din, li vê pêşangehê jî jora taybet ji bo ragihandinê heye. Li wir hemû katalog û materyalê çapkirî li ber destê rojnamevanan e, materyal li ser CD, DVD, USB, girêdana înternetê û xizmetguzariyên din ji bo rojnamevanan. Den stora nyheten det är ju keramiska knivar. Och det, keramiska knivar görs i Japan och keramik är mycket hårdare än stål. Och det gör att knivarna håller skärpan mycket längre än vanliga stålknivar. Ja, om de Di warê kêran de em pispor in, em li tevahiya Skandinavya van kêran difiroşin. Îsal tiştê me yê herî nû kêrên seramîk in. Seramîk ji hesin xurttir e û ji ber wê jî ew zû kov nabe. Em razên taybet ji bo tûjkirina wan hene, lê bi rastî tûjkirin jê re ne pêwîst e. Tu dikarî her tiştê nerm pê hûr bikî, tenê bi hestiyan û xwarina cemidî nikare. Ev mandolîn ew jî ji seramîk e. Tu dikarî çar pîvanan pêdî, tenik yan jî qalind. Tenê ev mandolîn dikare bajanê sor ew hinde tenik bibire. 20 år sedan var jag på mässan här. Nu är det första gången efter 20 år så jag ville visa min Ev bû 38 sal ez bi dîzayn û kolana li ser camê re dixebitim. Ji ber ku hosteyên vî karî li Swêd kêmtir dibin, girîng e ez li pêş xelkê nîşan bidim bê ev çend karekî xweş e. Ji ber mirov du tiştê wek hev çênake. Di vî karî de divê mirov herdem xwe baştir bike. Ev karekî nazik e. Û ji bo tu berhemeke baş çêbikî divê bêhna te fere bê. Xelk ji min daxwaz dikin ku navê wan yan wêneyên wan yan jî pîrozbahiyekê li ser camê ji wan re bikolim. Ez li gelek welatên dinyayê geriyame û min xelk fêrî vî karî kiriye. Gelek kesayetiyên taybet şandine pey min ji bo ez ji wan re li ser camê bikolim. Ez çûme mala Serokkomarê Nemsa û min wêneyên zarokê wî li ser camê kolan. Så jag har jobbat ute bland folket och visat ja. Long time since I called it quits and I know that it was stupid when I walked out with that other man. Believe me now, I'm sorry. A move I should have never made. Regretting that I lost you. Should have never ended this way. Get that other guy who said I had. 'Cause when he Ji aliyê din ve bi sedan semînerên girêdayî pêşangehê tên dayîn, materyalê çapkirî li ber destan e û piraniya kompanyayên pêşanger berhemên xwe li ser televîzyonekê yan jî çend televîzyonan di beşê xwe de pêşan didin. Ji bilî amadekariya karmendên her beşekî ku bi dilxweşî behsa berhemên xwe dike, bersiva pirsan dide û herdem jî bihayê berhemên li pêşangehê bi nirxekî erzantin tê firotin gava ku firotin neqedexe be. För märket Guzzini som är italiensk design och så även Riedel vinglas som är österrikiskt. Och مارکەی گوسینی دیساینی ئیتالیە. ڕەنگەکانی وەکو ڕەنگی پەلکەزێڕینەیە کە دەگاتە هەشت ڕەنگی جیاواز. زۆر فرۆشیارمان هەیە بەهۆی ڕەنگەکانەوە دێن. هەروەها هەشمانە بەهۆی مارکەکەیەوە کە مارکەیەکی ئیتالی ناسراوە. هەموو ئەوانە لە پلاستیک دروستکراوە. بەڵام بە هیچ جۆرێک ژەهراوی نابێت. بۆیە دەتوانرێت زۆر بە ئاسانی بە ماشێنی قاپشتن بشۆردرێت. گوسینی مارکەیەکی ناسراوی پلاستیکە لە ئەوروپا لە ساڵانی چلەکانەوە. هەروەها ئەو کورسیانەش کە دەبینن. جگە لەوانە مێزەکانیش. هەموو ئەوانە خەڵکانێکی زۆر حەزی پێ دەکەن و فرۆشیاری زۆریشمان هەیە. ئێوە جگە لێرە دەتوانن لە فۆرمێکسیش بیبینن کە نمایش کراوە. Ji sala 1960 de salane du caran di payîz û biharê de ev pêşangeh li dar dikeve. Dahêner, dîzayner, hunermend, cêbicêker, rêklamdar, kiryar û firoşerên biçûk û mezin ji gelek welatan tên ba hev. Li vir nêzikî hezar pêşanger, 25,000 mêvan û 900 rojnamevan digihêjin hev, ev jî dibe derfeteke baş ji bo bilindnirxandina berhemdaran li ser baştirîn berhem, dengdan çêdibe û yek ji wan tê xelatkirin. دیارە ئەم پێشانگایە هەیە لە دەرەوە بەڵێن بەڵام بەم شێوازەی کە من ئیمڕۆ کاڵاکەی لە بەردەستمایە کاڵاکەی ئەتوانم ببینم هەم بە نرخەکەشی و هەم کاڵاکەشی لە دەرەوە دەستم ناکەوێت بەم شێوەیە لەم پێشانگایە دەستم ئەکەوێت و ئەتوانم هەڵی سەنگێنم ئایا تا چ ڕادەیە من سوودی لێ ئەبینم هەم لە نرخیشە هەم لە شێوازی کاڵاکەشیە. بێگومان خۆی دیارە ئەم شەریکاتانەی کە هەیە لە شێوەی ڕیکلام بڵاوێکەنەوە بەڵام خەڵک تاقەتی لە ڕیکلام ڕۆشتووە ڕەنگ بێ زۆر متابعەی ڕیکلام نەکا بەڵام کە دێی لێرە لە ڕاستەوخۆ بەشێکیان بە سیمینار بۆت باسەکە قەناعەتت پێکا کە تۆ بچی ئیشتراکی لەگەڵا بکەیت و ئەو جۆرە باشە بۆ تۆ ئەتوانی سوودی لێ ببینیت یاخود مەسەلەن شێوازێکی جۆرە فرۆشتنێکی هەیە پیشانی تۆ بەم شێوازە ئەمە بەکاربێنە قەناعەتت پێکا سەیرەکەیت سەرکەوتوویشە بی لە کارەکەتا ئەوە هیچ چینی تیا نییە بەڵام لە حاڵەتێکی کا مەسەلەن کاتێک کە تۆ دێیت لێرە کاڵاکەی لە تەلەڤزیۆن لە ئەنتەرنێت ئەیدۆزیتەوە کاڵاکەی بەڵام ئەو ئەهەمیەتی نییە وەک لەگەڵ خۆی قسە ئەکەیت لە شێوازی داشکانی نرخیش ئەتوانیت قسەی لەگەڵا بکەیت و لە شێوازی کاڵاکانیشی ئەتوانی قسەی لەگەڵا بکەیت و ئەتوانی مەسەلەن شێوازی ئەوەی کە تۆ دە دانە بکڕی چەنە 20 بکڕی چەنە 50 بکڕی چەنە لەمانە هەر هەمووی ئەتوانی قسەی لەگەڵا بکەیت و سوودی باشی لێ ئەبینیت. من بەش بە حاڵی خۆم بۆم جۆرە پێشانگایانە بۆ کە ئەیبینم بۆ هەرچی شتێکی پێشکەوتوو کە ئەیبینم تموحم ئەوەیە کە چۆن لە کوردستان بەکاربێت چونکە هیواخوازم هیواخوازم ڕۆژێک لە ڕۆژان کوردستانەکەی من لێرە پێشکەوتوتر بێت لێرە پێشکەوتوتر بێت هەرچەندە ئێستاش خۆشببختانە توانم بڵێم پێشکەوتنی باشی بەخۆی بینیوە کوردستان بە دڵنیایی، بەڵام ئەم جۆرە پێشانگایانە پێشانگای گەورە و بچووکی تیایە. ئەم جۆرە پێشانگایە کە کاڵاکانی خۆی پیشانی خەڵکە، هیوادارم لە کوردستانیش بکرێتەوە بۆ ناو خودی کوردستان خۆی نەک هەر تەنها پێشانگا ئەکرێتەوە بۆ ئێران یا بۆ تورکیا یاخو بۆ وڵاتە دراوسێکان کە بێن لێ عەرزی کاڵاکانی خۆیان بکەن. ئەمە هی ناو خۆی سوید خۆیەتی، هی ئەجنەبیشی تێیەت، بەڵام بەشی زۆری ئەم شەریکاتانەن کە لەناو سویدا کراونەتەوە. ئەیەوێ کاڵاکەی خۆیان پیشانی خەڵک بەن بۆیە هیوادارم لە کوردستانیش هەمان شێوە ئەو شەریکاتانەی کە هەیە ینی خۆماڵی خۆمان شەریکاتی ئەوە هین پێشانگای ئەوە بکەنەوە بۆ ئەرزی کاڵاکانی خۆیان ئیتر ئایا خواردنە جلوبەرگە هەرچی جۆرە شتێک هەیە. Îsal 25,959 mêvan hatin tomarkirin û bi vî awayî rekorda pêşangeha Formex a 2009 hate şikandin. Berê bînerên birêz, wek ku we jî temaşe kir ji ber ku pêşangeh gelekî mezin bû, me tenê dikarî beşekî jê bibînin. Hîro em ê programê bi vî rengî bi dawî bikin, heta careke din her şad û bextewar bin.